Pathian biakinn thiang chung i a phanmi fanu fapa kan Bawipa dawtu le kan Bawipa zummi vialte nan dihlak cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Pathian nih dam tein a kan hruai i kei le Van Lian nu zong khual kan tlawnnak in dam tein kan phan. Kan dam ngai. Cumpi zong nih a kan cumh lo. Pathian khuakhan cu khuaruahhar si. Kan vak tam ngai hmun 12 kan kal nain kan dam ko. Thla nan kan campiak caah si. Kan Pathian a ṭha. Kan khualtlawn chungah lawmh awk tampi a ummi pakhat pahnih ka van chim ta tuah lai. ICBC chungkhar ngaihchiatnak tonnak um hmanh sehlaw kan Khrihfabu dihlak in a him i lawmhnak a um i Pathian ka thangṭhat ngaingai. Cun ka khual, kan khual ka tlawn chungah February thla donghnak zarh ah zarhpini zingzing khat ah Pathian sin in nan pekmi ṭhenhra ṭhenkhat 79 phan ti ka theih i ka khuaruah lehlam a har. Khual ka tlawn ah hi bantuk tampi pek a si ahcun tlawng lengmang ni le ṭha rua lai tiah ka ruah. Aa lawm ngaingai. Kan Khrihfabu tuanbia record si lai tiah ka ruah. Zarhkhat i 79 pek cu. Cu lawng si lo, Bawipa thawh ni ah ka um lo karah tipil 25 nan rak pek rih hoi hna. Khual ka tlawn i 25 pek a si ahcun ka tlawn lo tikah pahnih thum te kan pek ṭheo su ka ka tlawn ṭhan hau lai ti ka ruat ṭhan hoi. Pathian khuakhan si kan i lawm. Cun a dang lawmhnak cu kan Khrihfabu chungah aa ṭhiummi tete zong nan um i kan i lawm. Kan Khrihfabu chungah sang le ṭhawnnak nihin i nan khua a saknak te hna ka lawm ngaite. Chicago ah kan hong tlawng i Van Lian nu he Kawlram kan tlawn hnu ah Chicago nih UCCC timi nih nan sin a khual kan tlawng lai i gospel team kan ra lai i an ti tlangval pa pakhat nih cun atu in ka ther cia ti ziah ther cu ka ti ICBC khua vong ser lai ka ngamh lo ti zeicah ka ti ICBC nih khua an sak ka hmuh bal i a an nih sin cun sa ngam ding kan si lo ti Pathian thangṭhatnak ah sa ko na ṭhat le na aw ṭhat le ṭhat lo kha biapi lo Pathian na thangṭhat kha biapi tiah ka forh len cucaah an rung lai i kei hi April thla ni 21 khi Dr. Za Hlei Thang Memorial Service ah Maryland ka kal lai kei ka um lai lo. Asinain an rung kan tlawng lai i mino pawl nih ṭha tein nan rak lehkhan hna lai tiah ruahchannak ka ngei, zumhnak zong ka ngei, ka lawm. Kan khualtlawnnak hi sau ngai, kan tuahmi zong tam ngai. February thla ni 20 in kan pok i March thla dih lei ah kan phan. Kan phanh cangka in Chicago kan tlawng ṭhan. Chicago ah United Chin Christian Church khi Reverend Chan Thawng Lian te Khrihfabu khi kum hra an tlinnak si kaw kum hra kan tlinnak ah thlan kan campiak lai ti an ka an booking an ka tuahnak kum hnih hrawng si cang. Ei ka ti cangmi si kaw kal lo awk ṭha lo. Kan ba cungah kal hau kan hong kal kan i lawm ngai te. Kawlram kan tlawnnak cu a bikin Lairawn Baptist Association kum thum ve khat civuipi an tuahmi si High Call an tuah. High Call cu Kawl he Lai he Khrihfa he Bodhabata he inn zaruk leng an si. Khonganpi Khrih Baptist lawnglawng kha inn zahnih lin 30 an si. Minung 1200. Biakinn thar an sak kan vong onhpiak hna. Cun Lairawn Baptist Association kha kum 28 an tlin kum a si. Kan vong lawmhpi hna. Cun Falam Bible kan lehmi kha kum 25 Jubilee an tuah i kan va lawm. Cun Falam holh in commentary kan ṭialmi kha kum 15 chung kan ṭial i atu hi uk 21 in kan dih Pathian sin ah kan ap. Baibal cahlun thok dingin kan timh minung 27 a ṭial ding kan thim hna. Kum hra dih kan i zuam lai kan ti. Atu kan thok pek te si. Pathian nih thluachuah a kan pek. Sunday March thla zarh khatnak i Sunday aa pummi kha thongkua kan si. Mah dat nganpi bualrawn tian an sak i kan khat dih ko. Kawl pawngkam a ummi Kawlmi hna cu an khuaruah a har. Laimi hi zatzat nan um maw an ti kan um kan ti. An khuaruah har ngaite. Pathian khuakhan si zeizong vialte tlam a tling. Mah cu dih cun Van Lian nu he Kalimyo in Kanpalet kan phan. Kanpalet ahcun Kanpalet Township Baptist Association headquarter a thar kan sakpiak hna. Oh, kan sakpiak hna ka ti tikah nan sakpiak hna si. CBC USA program in ICBM nih headquarter kan sakpiak hna. Mah cu headquarter cu ting 1600 a dih dot hnih si. Aa dawh ngaite. Laimi contract la hna u kan ti hna i sa sang or fapa pa hmung an timi an lak i a ṭha taktak in an sak i a cungah kan i lawm ngaite. Cun mah cu headquarter cu a min ah Ceihkio Memorial Hall kan ti. Ceihkio cu chaklei Laitlang in chaklei Laitlang a khua kha ka fiang ti lo Belhar si rua tiah ka ruah si ma? Belhar a si Belhar in thlanglei Laitlang ah missionary a kalmi a hmasa bik lakah aa telmi si. Kanpalet a phanh hlan ah Mindat a phan nain Mindat ah khan Reverend Lungtum um ca anih kha Kanpalet ah ṭhial. Kanpalet ah khan missionary hmasa bik si Reverend Ceih Kio kha. Cucaah cun Reverend Ceih Kio Memorial Hall kan ti. Aa dawh ngaite. Amah kha a Kanpalet ah thi an phum. An phumnak thlan kha atu headquarter an sak duhnak hmun a si caah a ruak a ruh kha hmundang te an ṭhial ṭha tein an phum ṭhan i inn te an sak piak i zohdawh ngai in an tuah. A fapa zong Ceikio fapa zong Kanpalet a um rih. Le Van Lian nu nih Kanpalet phak i Victoria tlang kai lo ahcun si kho lai lo ti kan kai hoi. Victoria tlang 10,500 pi thonghra le pi zanga sang kha kan va kai. Kan kai kho ko. Khuaruahhar si. Mah kha tlang Victoria tlang kha a dihlak tein chokhlei par lawng tein a khat. Ah, Laitlang hi bantuk um cu dah ti awk khi si. Cucaah min Kanpalet peng a ummi mino nih an zohkhenh. A kalmi paoh khuazei dah a kal chokhlei par a ṭot maw tiah an ngiat hna. Nan ṭot lai lo tiah khuazakip ah ca an tar. Chaklei Laitlang nakin an strict deuh. Chaklei Laitlang cu kan chokhlei par kan khiah lengmang. Annih cu khiah an siang lo. An kan tei. Cucaah cun thlanglei Laitlang hi ruahchannak tampi a um. Khrihfabu lei in ti tikah Mindat myone khi zakhat ah 70 Khrihfa an si cang. Kanpalet khi zakhat ah 50 an si cang. Cucaah cun ICBM ṭha tein kan ṭuan si ahcun tuhnu kum hra, kum 20, 30 ahcun an dihlak tein Khrihfa an si lai ti zumh awk tlak si ko. A har laimi cu Paletwa myone si. Paletwa myone cu zakhat ah 12 hrawng Khrihfa an si. Ṭuan dong ding tampi kan nei rih. Pathian min in kan ṭuan lai i kan tei te ko lai. Nan ṭuan lai i nan tei te ko lai. Pathian khuakhannak a um lai. Cun Kanpalet in Kankaw kan ra. Kankaw peng ah hika lei nan ka chimnak ahcun Tawngkhan ran ti hna kaw Tawngkhan ran khua biakinn kan sak an ti i kan va kal i Van Lian nu le a dangdang pawl he kan va kal i Bible vei Kankaw lei Baptist Association upa pawl he an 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 khuai Kawl holh le ca an ṭialmi te Tawngkhan ran si lo Tawn Khin Yan si a ziam an ka chim hi pa hlun a palh hnga maw ka ti sinain Tawngkhan ran si ko an ti. Kan va kal i biakinn kan va on piak hna. Rawl an kan pek i an rawl ṭhat zia cu khuaruahhar si. An inn kan va kan va tlunnak inn hna cu kan fa America a um, Indianapolis a um, na Khrihfabu chung a um an ti. A min kha ka von philh cang. Kan pumh dih in tawng khan ran minung nan um ahcun ka tong te tuah Van Lian nu he nan um rua. Nanmah zong nih Khrihfabu lei nan bawmh hna ca kan i lawm. Kanmah Khrihfabu ICBC nih kan bawmhnak hi atu kan von ṭum i tinga kan pekmi he cun ting 200 le ting li in kan bawmh hna. An biakinn cu ṭha ngaite kan ko peng ah a ṭha bik si men lai. A ngan zong ngan minung 250 ṭha tein an i tlum biakinn ah khan. Ṭhutdan an ngei lo cu lawng cu kan bawmh ṭhan te hna ha ṭha ka ti. An biakinn a ṭha, aa pummi zong an i hlerhlau ngai, an hlasakmi zong an thiam, choir zong an thiam. A dang ka khuaruahharmi cu ngaknu hna cu an i pumh lio ah cell phone hna rak ka zoh lengmang cu tawngkhan ran zong cu cell phone um ve cu ziam he nan kan tei ṭung ti zong ka ti len cu. Cucaah mah khi khua khi Hatan a vaimi an si, kum 42 an vaihnak si cang. Lai holh, Halkholh pak kan chim. Tlawmpal te cu Hata holh cu um deuh ca um tu. Sinain Halkholh pak kan chim. Kan bawmh hna kha kan thiam ngaingai. Hmailei zongah kha bantuk kha bawmh ṭhan ding kha kawl tuah usih. An ca san kan tlai tuk ti kha an cungah nan cungah an i lawm ngai te ti kha ka von chim duhmi si. Cun Tawngkhan ran cun Tinam ah kan ra, Tinam in Zokhua, Zokhua in Halkha, Halkha in Falam, Falam in Kalaymyo. Vei zong a lang in kan Pu Thang Tin Lian inn zong kan va zoh ta. Kan ba sinain Pathian ca ba thi cu a ṭha pah ko, thlan in kan campiak ca kan ṭhawng tiah ka ruat ko. Pathian khuakhan a um. Ka phungchim laimi hi ka phungchim hlan deuh te ah pakhat te ka sermi ka van chim tak tuah lai i a tam bik cu ka khual kan tlawn chungah immigration nih zalak te Laimi bia an hal hna ti kan theih. Kanmah ICBC zong an in hal pah rua hna. Le Kawl zong ram zong an ka hal, hika zong an ka hal, zeitin dah na ruah, zeitin dah nan ka ruah ti ti lengmang si tikah ka ruahnak pakhat hnih te ka chim lai. Pakhatnak cu Kawlram ah ralkap ruangah um a nuam lo. Thinphang lengmang in kan um. Harnak an kan pek. Keimah zong UBS i ka ṭuan lio si ca ka tlawng lengmang Kawlram cu Laitlang vei hnih vei thum kum khat ah ka kal ka phan. A nuam lo ti cu ka theih. Le cucaah cun kan Lairam kan siang lo nain kan chuahtak khi thil sual ah ka ruat lo. Thil sual ah ka ruat lo i Pathian nih a kan thluachuah i hika lei in Laitlang lei mission rianṭuannak rian kan ṭuan khawh hi Pathian khuakhan si ko lai tiah ka ruahmi si. Cucaah pakhatnak ka chim duhmi cu Kawlram ah siseh, Malaysia siseh, thil dawh cat lo nan tuahmi kha za seh. Rilipi cungin Pacific Ocean cungin nazi pakul hrawng nan ra zuan cang i Pacific Ocean cungah a tla dih tan ta ding si. Malaysia tan ta ding, Kawlram a tan ta ding. Hika ram kan phanh ahcun Kawlram i a ṭha setsai lomi kan tuahmi kha tuah ti ding si lo. A bikin tax ngunkhuai aho paoh hmanh i pek si. America ram i bia an chim tawnmi cu thil pahnih hrial awk ṭha lo an ti. Pakhat, thih. Pahnih, ngunkhuai. Hrial awk ṭha lo an ti tawnmi si. A hrial aa zuammi kha thong an thlak lengmang hna. Cucaah cun America ram ah hin thil ṭhalo kan tuah tawnmi kha tuah ti hlah usih. Hika cun a dik a ṭhami kan tuah cang awk a si ti kha ka chim cang. Atu vei hnih vei thumnak si cang rua ka ti. Kan i zuam awk si, tuah ti hlah usih. Pahnihnak cu Malaysia khuazei ah maw a ṭha setsai lomi nan tuahmi UN kha zuar te hna, cawk te hna, nan min aa khat dih, nan chuah ni zong aa khat nih ti vialte kha immigration nih an in hal hna ahcun kha bantuk a um tik a um taktak si ahcun immigration attorney he nan kal ah ṭha. Zeicahtiah bia nan i chim sual a si ahcun phiat ṭhan a ngah ti lo. Nan chim sual lo ding kha immigration attorney nih an in advice an in pek hna a ṭha. A sining ten a sining ten nan chim ah khan ṭha deuh. A si lo ning in nan chim ṭhan hoi si ahcun record ah um i a sining lo in nan chim ṭhan a si ahcun nanmah le nanmah nan i awk lai. Le cucaah cun sini nih advice ṭha tein an in pek hna kha a ṭha tiah ka ruah. Cun Kawlram ah siseh, Malaysia siseh, thil a cangmi vialte a sining tein nan theihmi ning kha a sining te kha hika ram zongah a sining tein chim dingah khan nan ralṭhat awk si ko. Man bia Kawlram ah cun MI an ṭhawng tuk. Malaysia kalmi hna kha an vong dawi an vong kawl hna ti si amin hodah si ti an vong kawl hna. Guam zong an rak kawl hna MI nih kan hngalh. Cucaah cun Malaysia an kawl hna tikah nan min thleng u an ti tikah an min an thlen. An min an thlen kha kei cu ka sualter tuk hna lo. Sihmanhsehlaw an min an thlen kha zei ruang dah an min kan min kan thlen ti kha a sining tein immigration nan chim awk si ko. MI nih an kan kawl kan min kan thlen hau ti kha a hmaanmi si ko bak kha. Cucaah a hmaanmi te ṭan kha a sual lai lo. Mah kha ruangah khan na min na thlen ruangah Kawlram zong an in kua pek hna lai lo. A sining te nan chim kha ṭha. A sining thil a um lomi si ahcun immigration attorney he nan kal kha ṭha. Mah kha pahnih pathum kha a tlangpi in cun a ṭhami si tiah ka ruah. Khe cu vial cu siseh law Bible ca ka rel ding i ka timhmi hi pahnih pathum a si nan nan hmuh bantuk kan pahnih pathum a si. Ka biatlangpi cu Jesuh hi vailamtah cung i thahnak tuar loin mi a khamh kho lo maw? Hi tluk hringhran i vailamtah inn hi a herh hringhran maw? Lamdang a um lo maw? Ti kha an ka hal zungzal. An ka hal zungzal caah ka chim pah ṭheo atu hi nan sinah chim ka duh. Mah kha ti Bawi Jesuh Khrih nih lamdang a hmu lo maw tiah zeicah thih a herh timi kha Baibal ca ka relmi cu pathum in ka lak. Pakhatnak cu Isaiah 53 a hme panga ka von rel ta hmat lai. Sihmanhsehlaw hma a inn cu kan sual ruangah a rak si i tuknak a hua cu kan ṭhat lo ruangah a rak si. A inmi dantatnak in luatnak kan hmu i an tuknak vual in damnak kan hmu ti kha Baibal cahlun si Isaiah chung ummi. Mah kha pakhatnak ka rel duhmi. A pahnihnak Marka chung ta cu a ngan pahra kha a sau nawn caah tawi tein ka chim lai. Jerusalem an kal tikah Bawi Jesuh Khrih nih zultu hna kha chimh hna. Jerusalem ah kan lut lai i misual mi nih misual kut ah an ka chanh lai i nawl ngeimi hna nih an ka thah lai i ka thi lai. Sihmanhsehlaw ka tho ṭhan lai, a ti amah holh. A pathumnak cu Johan a ngan 19 a hme pakhat pasarih chungah a tawinak in cun hi si. Judah mi hna nih zei an ti? Judah mi nih phungbia kan ngei. Hi pa cu kan phungbia ningin a thih a hau an ti. Mah kha pathum. Baibal cahlun ahcun an tuknak vual hmaan kan kan damh. Bawi Jesuh nih ka kal lai i an ka thah lai, ka tho ṭhan lai. A pathumnak ahcun Judah mi hna nih dan kan ngei, kan phungbia kan dan bantukin a thih hau. A hrial kho lai lo ti si. Mah kha Judah mi holh kha Mirang holh cun we have a law and according to that law he has to die. A hrial khawhmi si lo an ti. Mah kha kha Bible chung ummi si. Le a thih hrimhrim awk a um ma hihi phundang hrial khawh awk si lo maw timi hi bialehnak pathum um kho tiah ka ruah. Pakhat pahnih pathum um lai i nihin ah hin pakhatnak lawng ka chim khawh lai. Culo ca sau tuk lai. Pakhatnak lawng ka chim lai i pahnihnak le pathumnak cu hmaizarh ah ka chim te lai. Nihin i ka chim laimi cu a si tiah cun zeicahdah a hrial khawh lo? Thih hrimhrim a herh. Lamdang a nei lo ma Pathian pei si cu Pathian fa pei si cu ziah hrial lo timi kha a phi cu amah hrimhrim nih hrial khawh awk in a hmu lo. Amah hrimhrim nih hrial awk ṭha in a ruat lo. Amah hrimhrim nih ka thih a herh a ti. Personal moral obligations. Pumpak in ka ti lo ahcun lamdang hlei um lo tiah zumh. Pakhat. A pahnihnak cu Judah mi hna nih phung kan ngeih, kan phung ningin a thih hau an ti. Mah cu phung zeidah si? Hmaizarh ah ka chim te lai. Nihin ka chim ahcun nan rak theih dih sual lai. A pathumnak cu zeidah si? A pathumnak cu Judah mi nih an timi zeidah si ti ahcun Pilate sin an chimmi cu Caesar siangpahrang kan nei. Amah lam ah Judah siangpahrang ka si ee aa timi cu Caesar siangpahrang ral a si. Cucaah cun Caesar siangpahrang ral cu na thlah ahcun Caesar, Caesar siangpahrang hawikom na si lo tiah Pilate kha an ti. Cucaah Pilate nih lam a hngal ti lo. Amah hrim nih Judah siangpahrang tiah ca ṭial a hrial kho ti lo. Judah siangpahrang ti aa timi cu thih hau. Pilate ruahnak si bak. Rom siangpahrang ruahnak. Cucaah cun mah kha a phi pathum kha nihin ah cun pakhatnak lawng ka chim lai. Zeicahdah amah nih Bawi Jesuh Khrih nih ka thih a herh ti a zumh, ka hrial kho lo tiah zeicah a zumh, lamdang hlei ka hngal lo tiah Jesuh nih ziah a zumh. A hram van thok ta duak ning. Van le vawlei Pathian nih a rak ser lio ah hin Jesuh zong Jesuh Khrih zong a um ve. A um ve cu zia cu hitin si. Pathian nih van le vawlei um seh, ceunak um seh a ti tikah a bia in a tuah. A bia lawng tein a tuah. Um seh, um seh, um seh a ti lengmang. Mah kha um seh ti a bia kha Johan thawngṭha bia ngan pakhat hme pakhat ahcun bia cu a hramthawk te a rak um cang. Mah cu bia cu Pathian he a um, mah cu bia cu Pathian a si. Le cucaah van le vawlei Pathian nih tuah a timh tikah hin Jesuh Khrih zong aa tel. Johan caṭialmi ah mah cu bia loin tuahmi zeihmanh pakhat hmanh um lo ti a telh rih. Cucaah cun Jesuh Khrih hi hramthawk tein sertu Pathian biakam ah Pathian bia a rak i tel cangmi a si. Cucaah a tuahmi vialte a zoh tikah Pathian nih zei ti a ṭha a ti. A ṭha timi kha a Hebrew holh a ṭha timi kha Pathian a lung a tling tuk tiah zong leh khawh a si. A tuahmi vialte Pathian nih a zoh tikah a lung a hmui tuk ti leh khawh a si. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih zong nih a lunghmuinak chungah khan a rak i tel ve ko lai. Pathian aa lawmhnak chung kha aa tel ve ko lai. A ṭha a titu lakah Jesuh Khrih aa tel ve ko lai. Sihmanhsehlaw mah kha a ṭha timi kha a ṭha an timi chung khan mah hi thingtlei cu na ei lai lo timi khan ei na tawn lai lo timi zong an tawn. Eva nih a lak i a ei lawng si loin a va a pek rih, Adam a pek rih, a ei ve rih hoi. Cucaah a ṭha timi chung khan a chia a chuak. Mah kha a chia chuak kha A hram thawh tein an rak tumtah le tumtah lo hohmanh kan rel kho lo. Sihmanhsehlaw a ṭha timi chungin minung nih tuah lo dingmi kan tuah caah a chia chuak. Cucaah cun mah cu a chia a um ruangah cun minung zeidah kan can? Ezekiel a ngan 18 a hme pakul ah ka van rel hmanh lai. A sualmi cu a thi lai. Miding nih a dinnak theitlai kha a hmuh lai. Miṭhalo nih a ṭhatlonak theitlai kha a zun ve ko lai ti um. Salm a ngan 14 a hme pathum ah minung cu an dihlak in an tlau cang. An dihlak in an chiatnak ah an i tluk dih. Pakhat hmanh thil hmaan a tuahtu an um lo, pakhat taktak hmanh an um lo, ti ra. Paul nih mah cucu a lak ve hoi i a van kauter i zei ti? Paul nih Roma ngan pathum chungah zei ti? Pathian a hngalmi le Pathian a kawlmi ahohmanh an um lo. Minung dihlak in Pathian kha an pial tak dih i a ping ah an kal dih. Ṭhatnak a tuahmi ahohmanh an um lo, pakhat te hmanh an um lo. An kaa cu khar lomi thlan bantukin a si. An hmur in thihnak bia, rul sivai bantuk kha cat lo in a chuak. An kalnak paoh ah rawhnak le nganfahnak an tuah lengmang. Daihnak lam kha an hngal lo i Pathian hmai zong kha an ṭih lo. Pathian hmai zong kha hmaizah an thiam ti lo. Jesuh zong nih zei ti mah te ngan 23 ah phungbi cawnpiaktu hna le Farasi mi hna nan caah ngaihchia va si dah! Mi depde hna sirang an thuhmi thlan bantuk nan si. Lenglei cun aa dawh ko, asinain a chung cu mithiruh le a thumi pei a khah cu. Cu bantuk cu nan si, mi depde hna. A lenglei cun miṭha nan lo, sihmanhsehlaw nan chung cu lih le sualnak in a khat. Bawi Suh bia si mak. Le cucaah cun Pathian hmai ah cotlak pakhat hmanh kan um lo. Cotlak kan um lo ti ka sullam zei dah si? Pathian um lonak ah kan panh kal lengmang a tawinak ah cun phundang kan si cun hell ah kan tla lengmang. Hell ah kan tla lengmang. Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi Mate ngan pariat hme 22 a chimmi zei ti? Mipa pakhat kan zul lai sihmanhsehlaw ka pa va phum ta ka duh. Bawi Jesuh nih zei ti? Ka zul ka zul deuh. A thimi cu a thi ve mi nih i phum ko hna seh. Nang cu ka zulh. A thimi hna cu a thimi hna nih phum ko hna seh ti kha ahodah a si? A zum lotu vialte kha, Jesuh a zul lotu vialte kha anmah te i phum hna seh. Paul nih zei ti Efesa ngan pahnih hme pakhat a zei ti nannih cu nannih a ti tikah Efesa khuami lawng si lo a careltu vialte kha nannih cu nan sual nan palhnak chungah pei mithi nan si diam kha a ti hna. Le cucaah cun Bawi Jesuh Khrih loin nunnak a um lo ti hi a fiang. Mah kha bantuk kha van zoh law Noah chan ah zeidah cang? An dihlak tein an sual dih i minung an dihlak tein ka thah hna a hau ti si kha Pathian nih. Tilik a tlunter i minung zei a um thaw ngeimi vialte an thi dih. Noah le chungkhar lawng an luat. Cu hnu ah cun Noah tefa an hong kar i an ṭha hlei maw? Ṭha hlei hlah. Minung si cu cu lengmang, cu lengmang. Cucaah Pathian nih zeidah a tuah? Nawlbia a thawk. Nawlbia pahra pek hna. Moses kut in. Nawlbia pek hna. Nawlbia nih tah mi khamhnak a pe hna maw? Paul a timi zeiti? Roma ngan pathum he pakul ah nawlbia zulhnak thawngin ahohmanh Pathian hmaiah thiam a co khomi an um lo. Pathian nih profet tampi a pek hoi hna. Profet an zul hlei maw? Zul hlei hlah. Bawi Jesuh Khrih bia zei a si? Nan hlan i a ummi profet hna kha pei nan rak hrem tawn hna kha. Bawi Jesuh Khrih bia zei a si? Maw Jerusalem, maw Jerusalem, Pathian profet hna an thahnak khuapi a ti kha. Nawlbia ruangah khamhnak tong hlei hlah, profet ruangah khamhnak tong hlei hlah. Pathian nih zeidah tuah rih hoi? Sathi in sual ngaihthiamnak, raithawinak. Sinain Hebrew cakuat a ngan pahra hme pali ah cawtum le meheh thi nih cun sualnak kha a hlonh kho hlei lo. Cucaah nawlbia zong in siseh, profet bia zong in siseh, raithawinak zong in siseh, misual mi Pathian sinah an phan hlei lo. Cucaah a pit. Lam awngmi cu amah Pathian nih amah a thisen in mi a tlanhnak lawng kha hmuh cang. Mah cu ruahnak cu khuazei in dah a thawk? Zoh law, Moses tlangpar ah a kai. A um lo karah caw a lemmi an rak tuah. Siasal an tuah, an biak. Moses a rong ṭum, a thin a hung tuk i a nawlbia lungpherpi khan a den i rawk an rawk dih. Moses tlangpar a hong kai hoi Pathian sinah ngaihthiamnak hong ka hal lai ti. Moses bia zei ti Pathian sin Pathian na minung an sual tuk ngaithiam ko sawh hna a bia cu ma cu si Pathian na minung sualnak hi a chia kha tuk ngaithiam kho sawh hna na ngaihthiam hna lo si ahcun na ngaihthiam hna lo si ahcun na ngaihthiam khawh hna lo si ahcun kei na cauk chung i ka min na ṭialnak kha phiat deuh. A sullam zei a si? A sualmi kha nung hna seh, keimah lehlam he ka phiat. Mah kha idea, mah kha ruahnak kha chuak. Moses a sual lo, sihmanhsehlaw a sualmi hna ca i thih ding kha Moses nih a ngamh. Kan hnulei thla i Laitlang kan va tlawn ah Falam ah zan hnih thum kan riak. Upiak Thang kan tong. Upiak Thang cu tampi nih nan theih lai. A kum 98. Falam Baptist Church ah khin Khrihfa upa chairman kum 60 a ṭuan. Cucaah Falam Baptist Khrihfabu nih Deacons for Life an pek. Thim um ti hlah seh, a nun chung paoh deacon ṭuan seh ti si. Kum 80 le kum 98. Van Lian nu he kan va leng. Kan va lennak cu a fapa thi. A fapa min chawng kan ti lai. U Pek Thang nih fa pariat a ngei. Nu paruk pa pahnih. A fanu pahnih, a fapa pahnih an thi. Nupi an fanu pali lawng tang. Le a ka chimmi zei ti Van Lian pa ka fapa nauta a thih cu na theih. Ka fanu an thih zong na theih. Nizan ti ni ah ka fapa a tang chun pa thawng a thi. Fapa ka ngei ti lo. Amah bia sim fapa ka ngei ti lo. A chim rihmi zei ti rih? Pa Thawng thi loin keimah deuh thi ning la. Moses ruahnak he aa khat. Na minung an sual dih, an ngaih an, an sualnak ngaithiam hna. Na ngaihthiam khawh hna lo si ahcun keimah lehlam hi na cauk chung khan ka phiat. Na ngaihthiam khawhnak hna si ahcun. Sui Thluai pa nih Pek Thang nih ka fapa ngeihchun Pa Thawng kum 60 a thihnak cun keimah thi deuh ning la va si kho sehla thih ka duh deuh. Nawlbia a hlun chung biakam hlun chungah Isaiah ka relmi kha tling deuh in ka vun rel lai rak ngai law. Isaiah 53 a sau nawn lai tling tein ka rel ko tuah lai. Mi nih khan an leh i atu i kan chimmi hi aho nih dah an rak kan zumh khawh hnga? Hi thil ah hin Bawipa kut aa tel kha aho nih dah an hmuh khawh hnga? Vawlei car i a kheumi thingkung bantukin a salpa cu a rak ṭhang. A salpa timi cu harnak a tuartu pa hi. A salpa cu a rak ṭhang. Cucu Bawipa duhning a rak si. Zoh kan duhnak hnga ding i i dawhnak le rumra zeihmanh a ngei lo. Iang zeihmanh a ngei lo. A pumrua zong a chuak thiammi a si lo. Zeihmanh ah kan rak rel lo i kan rak hlawt. Ngaihchiatnak le nganfahnak kha a rak in hna. Ahohmanh nih a zoh hmanh kan rak zoh duh lo. Zei ah an rel lo i kanmah zong nih kan rak rel hrimhrim lo. Asinain a zawt a zawtnak a inmi cu kanmah nih kan rak in hngami kha a si i nganfahnak a tuarmi cu kanmah nih kan rak tuar hngami dingmi kha a si. Temnak a inmi cu Pathian nih a cungah dantatnak a tluntermi kha a si tiah kan rak ruah zungzal. Sihmanhsehlaw hma a in cu kan sual ruangah a rak si i tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruangah a si. An tuknak vual in damnak kan hmuh. Kannih cu kan dihlak in a tlaumi tuu bantuk kan si. Kan duhnak cio paoh ah khan kan rak kal. Cucaah dantatnak cu Bawipa nih amah cung tu ah khan a tlunter i cu dantatnak cu kanmah tu nih kan in awk a rak simi kha a si. Fakpi nan hrem, asinain dai tein a in ko. Bia kaa khat hmanh a chim lo. Thah awkah an kalpimi tuu fate bantukin a hmul meh awkah an hruaimi tuu bantukin awn au lo tein a kal. An tlaih, thah awk in bia an khiah i thah awkah an kalpi. Zeiti a va um te, um te lai ding kha ahohmanh nih an zeihmanh a poi lo. Sualnak zeihmanh a tuah bal lo nain le lih pakhat hmanh a chim bal lo nain misual mi hna he khan thlan ah khan an vuiṭi hna. Mirum mi hna si awkah khan an vui. Bawipa nih aa thawh i temhnak a inn cu ka rak duhmi a si ko. Thihnak cu ngaihthiamnak a umtertu raithawinak a si. Cucaah a tefa kha a hmuh hna lai i chan saupi an nung lai. Cun amah thawngin khua ka khanmi cu a tlam a tling lai. Mah khakha Baibal cahlun chungah Isaiah nih a chim ciami Bawi Jesuh chuah hlan kum 700 ah rak chim cangmi si. Mah khakha Bawi Jesuh Khrih nih a cin peng. Rian a ṭuan vialte khan mah kha theih zungzal. Cucaah Pathian nih nawlbia an si kho lo, profet an si kho lo, raithawinak an si kho lo, lamdang a kawl. A thi lomi, a sual lomi kha thihnak lam a kawl. Nan tuah ahcun nan nung lai timi kha si ti loin nan zumh ahcun nan nung lai tiin ra. A sualmi an thah lai, a sual lomi an an nung lai timi kha si loin a sual lomi kha thah si tikah a sualmi kha an nung lai tiin ra. Na sual ahcun dantat ti si ti loin ngaihthiamnak in ra. Pathian thinhunnak nan tong lai ti si loin ngaihthiamnak in ra. Pathian nih lamdang a kawl. Mah cu lamdang a kawlmi cu Jesuh Khrih sinah a tling. Cucaah Bawi Jesuh Khrih sin a rat tikah hin a hramthawh tein khuakhanmi vialte lamdang zeihmanh a um ti lo caah amah i a tlinhter lawng lam a hmuh. Cucaah ka nunnak ka pek lai, an ka fial, an ka hnek caah si lo, keimah lungtling tein ka pek hau. Pathian nih vawlei a dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchun a pek. Mah kha a pek kha cawrawl einak kuang chungah hrin a si lai caah a pek ti lawng si lo. Pathian nih a fapa ngeihchun a pek kha cawrawl einak kuang chung a chuak lai i an hrem lai i an thah lai i ti tiang a pek. A pek timi nih khan a thihnak tiang kha a huap dih. Mah cu a zummi paoh cu an nung lai. A tuahmi paoh cu si lo. A thianghlimmi paoh cu si lo. A tlam a tlingmi paoh cu si lo. A zummi paoh cu ti ra. Mah khakha Khrihfabu thawngṭha bia cu si. A zummi paoh cu an nung lai. Caan tawite an nung lai si lo, zungzal le nunnak an hmu lai. Cucaah lamdang a um ti lo a fian dih hnuah Bawi Jesuh Khrih amah nunnak a pek. Amah nunnak lungtho tein a pek i kan hnu zerhzerh hmasa kan, kan, kan lawmhmi cu thihnak a tei. A tho ṭhan kong kha zeitluk in a kan lawmh. A lungtho tein a lungtling tein a thi. Pathian nih a thawhter. Nihin ka chimmi cu zeicah a thih a herh? Lamdang hlei a hmu lo. Amah a thih lawngah a sualmi an luat lai ti kha fiang. A sual lomi nih a sualmi a khamh hna. Cucaah cun rak Paul nih zei bia dah a chim? Jesuh Khrih sualnak a ngei lomi kha Pathian nih sual ah a tuah a ti. Sual tluk in a zoh. A sualmi vialte an luat khawh nakhnga an dantatnak kha mah par ah a thlak. Biaceihnak kha mah nih a in. An thihnak hnga kha a in. A tho ṭhan. Zungzal kan nunnak hnga caah. Cucaah kan bialehnak cu zeicahdah thih herh? Lamdang lei hmu lo, amah thih herh. Hmaizarh ah dang pahnih ka chim ṭhan te lai. Hi bia hi Pathian nih kan caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Thla ka cam ta lai. Van le vawlei a lianngan bik Bawipa kan Pathian, na fapa na rong kan kawl, a tlaumi kawl awk le a sualmi tlanh awk ah ka ra na ti. Kan i lawm. Na fapa thil tuahmi vialte kan thei cawk lai lo nain a cungah kan i lawm. Kan Pa Pathian na cung zong kan i lawm. Na tuahmi, nan tuahmi zoh tikah aa dawh, a ṭha. Na cungah lawmhnak tampi kan nei. Nangmah zumtu vialte nih miding kan si lo zongah ruahchannak kan ngei. Misual kan si ko zongah ruahchannak kan ngei. Na cungah kan i lawm. Kan nun chung vialte ah na minung kan siter law, na vancung tiang in na kan hruaimi fanu fapa kan siter ko. Hi bia vialte cu na fa Jesuh Khrih in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen.